Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Yián aziya añár tesara dorosor tesara kilip. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله، يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. Allahu subhanahu wa ta'ala منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون, en honor fore fasiqun, kafer ókkolor ahwal adde tarar anjamore ki goijje boyan formaiye. Ab ehón Allahu subhanahu wa ta'ala zara minhumul mu'minun asé, ítarar ahwal adde ausafore ki gorer, boyan gorer. Laisu sawa'a, ayat ibar cáne nuzul óilde, zettót mazé Abdullah ibni Salam, Salaba ibni Sa'ya, Asad ibni Sa'ya, Asad ibni Ubaid, ar zara Yahudor bútottún Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar Islamor uore iman ainné, ítarar Yahud adde ahale kufer zin asé, hítara hoiyé de, añárar bútottún zara Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dinore kobul goijjé, ín óilde ki bura manúic. Manúic ín zodi se bála manúic óito buli, ítara añárar baf dadar dórmo ziyán asé yíanore cúri no di, cúri diyóre arekkán dórmor ikkán no zaito goi. Tóile ítara bura manúic de tolla, e dórmo yíanore, añárar baf dadar dórmo yíanore ei di, e Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dórmo ziyán asé, din ziyán asé, yíanor mazé ki goijjé, farai giyé goi de. E Allahu subhanahu wa ta'ala formadde, "Laisu sawa'a." Enantu laisur zibá niki ki asé, domir asé, domiror marja óilde ki ahale kitab. E uottún ze ahale kitabor tazkara óiye, boyan óiye, e ahale kitab hítara beggún ki no, afosor mazé borabor no. Kiyólla sawa'un ibá óilde ki isme masdar, isme masdar zibá muzakkar muannas, yáni wahed tasniya jama beggúnolla ekí borabor estemal óde. Tóile laisu sawa'a, ahale kitab ítara ki no beggún borabor no. Yáni ahale kitab ókkol masiyotor mazé, kiyólla uottú zin ahale kitabor hotá boyan gora giyé, ín óilde ki ze ahale kitab kafer. Tóile ahale kitab beggún dorjator mazé ekku dhoilla no, tará beggúnor ahwal ekku dhoilla no, ausaf beggún ekku dhoilla no, bec kom asé. Baaz mufassirin hozorot ókkole hoódde, enantu ahale kitab adde ummote Muhammodiya borabor no. Ar baaz ki hoódde, zara ahale kitabor bútore mumen asé ar ahale kitabor bútore kafer asé, ítara ki no, borabor no. Tóile ahale kitabor dui jamaat, minhumul mu'minun wa aksaruhumul fasiqun. Tóile ahale kitab borabor no de héndilla hodún, ahale kitabor ausafore Ennor mazé Allahu subhanahu wa ta'ala boyan formar, "ليسوا سواء." E ahale kitab ókkol borabor sorabor no. Beggún ek kuçoilla no, beggún ek hókumot no. Kiyólla uoror ayator mazé ahale kitabor gozob ziín asé, ahale kitabor zillot ziín asé, iínoré boyan gorá giyé. Ar tarár notijaré, "ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا" hoiyóre, ítarar notijaré boyan gorá giyé. Tóile ennor mazé Allahu subhanahu wa ta'ala e ahale kitab ziín uitarár uldha, ítarar ousaf adde ahwaloré ki gorér, boyan gorér. "ليسوا سواء." E ahale kitab ókkol masiyotor mazé, ahwalor mazé, ousafor mazé beggún ki no, borabor no. "من أهل الكتاب أمة قائمة." E ahale kitabor bútore uggwá jamaat qaima. Qaimatunor maana óilde ki, ثابتة مستقيمة على أمر الله. Zará Allahu subhanahu wa ta'alar zekkán niki ki asé, din asé, hókum asé, amor asé, yíanor uore ki goríto óiya? Sabet kodom, otol, mozbut táko óiya. Ítararé yíanottú honíkki lari no fare. Dusára óilde ki, hóde ennor mazé ummatun qaimatun, qaimatunottún murad óilde, uá ummot, ze ummote tahajjudor mazé, raitta uçíyore tahajjudor mazé ki goré? Kiyam goré. Zendilla Allahu subhanahu wa ta'ala Kuranor mazé formaiye, "والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما." Tóile ene qiyama, yabituna, rait hára, nizor Robolla buliyore, sujjadan wa qiyama, sojida adde qiyamor halotor mazé. Tóile ehón íbar tóile dui murad. Ekkán óilde ki, ummatun sabitatun ala amrillah. Yani sabitatun mustaqimatun ala amrillah. Yatluna ayatillah. Yatluna ayatillahi ana al-lail. Dusára sifot óilde ki, ítara ki goré? Yatluna ayatillah. Allahu subhanahu wa ta'alar ayatoré telawot goré. Ana al-lail. Raitor kessú woktór mazé. Wa hum yasjudun. E ze uggwá kalima wa hum yasjudun asé, yatluna ayatillahi ana al-lail, hítara Kuran Córiforé telawot goré dé, raitor woktór mazé, wa hum yasjudun, ze hálotor mazé ki goré, ítara sójida goré. Bas mufassirin hozorot ókkole yiánoré murad loiyé. Bas ki hoódde no? Yatluna ayatillahi ana al-lail. Ítara raitor woktór mazé Kuran Córiforé foré, wa hum yasjudun, ar hítara ki goré? Sójida yó goré. Tóile dusára ziyán niki surot asé, rai asé, cíce mozbut beci kiyólla. Yatluna ayatillahi ana al-laili, ítara raitor woktór mazé ki goré? Allar ayatoré telawot goré. Wa hum yasjudun, ze hálotor mazé ítara ki goré? Sójida goré. Tóile sójidar hálotor mazé Kuran Córif foré, héndilla ekkán hotá buzónot aiyér. Hálake hádis córifor mazé ruku adde sójidar mazé Kuran Córif forónottú ki goijjé? Mana goijjé. Etolla, وهم يسجدون، وهم يصلون. Tóile ze halotor mazé ítara sójida goré, mani ze halotor mazé ítara ki goré, nomás foré, ítara Kuran Córif telawot goré de, hoóñtte zeéñtte niki ítara ki goré, nomás foré. Lar honó kisimor ki noforibó? Eckal noforibó. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. يؤمنون بالله, ítara Allar uore ki goré? Iman ané. Tóile يؤمنون بالله ekkán, ére sairgán ajza asé, rukun asé. Ekkán óilde Allahu subhanahu wa ta'alar wujud. Age Allah asé de yíanor uore iman ana foribó to. Yárfore iman bir rububiyya. Allah Rob de yíanor iman ana foribó. Iman bil uluhiyya. Ebadot hín Allalla gora fore de yíanor iman ana foribó. Al badi iman bil asma'i was sifat. Tóile sairgán iman billah, sairgán sizore camil goré, يؤمنون بالله, ítara Allar uore ki goré? Iman ané. واليوم الآخر, ar hítara yawmul akhir, yáni yawmul qiyama ziyán asé, yawmul qiyamar uore ki goré? Iman ané. ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ويأمرون بالمعروف, ítara bála hamor hókum goré, bura hamottú ruké. ويسارعون في الخيرات. Ar hítara ki goré? Bálai hamor mazé sobokot goré. Yáni ze honó ekkán bálai ham aiyé de óile, yíanoré awwal bi awwal woktór mazé goríbolla bóli ki goré? Cesta goré. وأولئك من الصالحين. E Allahu subhanahu wa ta'ala formadde, e manúic ín óilde ki? Nekkar manúic, salihinor bútottun, e ítara beggúlun. Tóile ennar mazé ahale kitabor duwá jamaat, منهم المؤمنون, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarar ahwal adde ausaforé boyan goijjé. ليسوا سواء en hoiyóre, ar uggwá óilde ki, وأكثرهم الفاسقون, Allahu subhanahu wa ta'ala ítarar ahwal ar hítarar ze bura notija asé anjam, anjamoré boyan goijjé. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. وما يفعلوا من خير. وما يفعلوا من خير, ar hítara za kessú, وما يفعلوا, za kessú goríbo, من خير, min ibá bayaniya, ki goríbo de khair. Ítara za kessú bálai ókkol goríbo, فلن يكفروه. E فلن يكفروه r maána lekédde, e hítararé ze suwab asé, suwabottún mahárum gorá no zaibó. فلن يكفروه, e ze khair ókkol asé, inor suwabottún ítararé mahárum gorá no zaibó. والله عليم بالمتقين. Allahu subhanahu wa ta'ala muttaki ókkolore ki de? Muttaki ókkolor ahwalore ki gore? Allahu subhanahu wa ta'ala zane. والله, ar Allah subhanahu wa ta'ala, عليم, beci zanoya, بالمتقين, dhoroya ókkolor hálotore. Zedún maincé Allah subhanahu wa taalar hálotore dhora, Allaré dhora, zará Allar dhororé dilor mazé raké, toi e taqwa yíanor martaba hísafe Allah subhanahu wa taala manúic ínoré ki dibo? Bodola dibo. Yián aziya añár 3 lombor dorosor 4 lombor kilip, lofzi ar kúlasa torjoma gorá zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. كنتم, tuáñra ógiyogói, خير أمة, beggúnottún aró behétor ummot. كنتم خير أمة, tuáñra beggúnottún aró behétor ummot. Tóile duiyán torjoma goillám de mazir maána de, ar zomanaré lefélaiyóre maána. أخرجت للناس, tuáñraré niyala giyé de, للناس, manúic ókkolor fáidalla. تأمرون بالمعروف, تأمرون, tuáñra hókum goró, بالمعروف, marufor sáñte. Yáni tuáñra hókum goró balair. وتنهون عن المنكر, ar tuáñra rukó عن المنكر, buraittún. وتؤمنون بالله, ar tuáñra iman anó Allar uore. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. ولو, ar zodi, آمن, iman aintó buli, أهل الكتاب, ahale kitabe, لكان خيرا لهم, لكان, hámaka hámaka óito, خيرا, beci bála, لهم, hítaralla buli. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. منهم المؤمنون, hítarar bútottún baaz, المؤمنون, iman anóiya, وأكثرهم, ar beci issá hítarar bútottún, الفاسقون, fásek óiya, kafer óiya. لن يضروكم إلا أذى. Honótte يضروكم, nuksan foóñsai nofaríbo, لن يضروا, honótte nuksan foóñsai nofaríbo, كم, tuáñrare, إلا أذى, kintu hodún zubani toklif ókkol, yáni tuáñrare jani adde mali nuksan foóñsai nofaríbo honótte, إلا أذى, kintu foóñsai faríbo zubani kessú toklif ókkol, otóba إلا أذى ضررا يسيرا, samainno mamuli kessú toklif ókkol. وإن يقاتلوكم, وإن, ar zodi, يقاتلوكم, hítara ketal goródde óile tuáñrar loi, يولوكم الأدبار, يولوا, hítara muk fírai felaibó, كم, tuáñrattún, الأدبار, fit diyóre dáiboi. ثم لا ينصرون, fitin, لا ينصرون, hítarare modot gorá nozaibó. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ضربت, mohór mari diya giyé, عليهم, hítarar uore, الذلة, zillotir, beijjotir, أينما, ze honó zagat, ثقفوا, ítarare fa giyé. Ze honó zagat fa giyé, ítarare beijjotir mohór mari diya giyé. إلا بحبل من الله. Kintu Allar rosir sáñte. Zodi se Allar rosire tará mozbutir sáñte dóredde óile, ei zilloti yíanottún hítara ki tákibo? Hefazotor mazé tákibo. Hítara zilloti yían tarár uore no tákibo. وحبل من الناس. إلا بحبل من الله, yáni Islamore mozbutir sáñte zodi se tará dóredde óile, ítarar zillot ówa no foribó. وحبل من الناس. Dusára surot óilde ar حبل من الناس, manúic ólor rosir sáñte, yáni حبل من الناس, musolmanore jiziya diyóre tarár ttu táa foribó, otoba oinno honó aam maincór amanor mazé, ahador mazé tákedde óile ítara zillotittún basi faribó. وباءوا بغضب من الله. Ar ítara hamaiyé, yáni mustahik óiye, بغضب من الله, Allar gozobor sáñte. Yáni Allar gozobor tará ki óiye? Hókdar óiye, mustahik óiye. وضربت عليهم المسكنة. Ar mari diya giyé hítarar uore fokor fakar, muhtajir adde ehtiyajir, hítarar uore mohór íba mari diya giyé. ذلك بأنهم، ذلك, e uottú tinnán hoiyé dé, zillot, godob, maskana, e tiníyan, بأنهم, e sobobe yá, e tiníyan ítara hínor hókdar óiye dé e sobobe. كانوا يكفرون بآيات الله. كانوا يكفرون, ítara kufíri gorát accíl, بآيات الله, Allar ayator sáñte. ويقتلون الأنبياء بغير حق. Ar nobi ókkolóre kotol gorát accíl nahók. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك, e ذلكar ismo icarar mucarun ilai uoror tiníyan. Godob, zillot, maskana, e tiníyan بما عصوا. Etolla bóliya, عصوا, hítara ki goijjé? Naformani goijjé. وكانوا يعتدون. Ar hítara hód tajawuz gorát accíl. Dusára, ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ítara Allar ayator sáñte kufíri gorát accíl dé etolla yá. Hítara naformani goijjé. وكانوا يعتدون. Ítara nobi ókkolóre kotol gorát accíl dé, hítara ki hód tajawuz gorát accíl. ليسوا سواء، ليسوا, no accíl, ahale kitabor dunú jamaat, Zará muminún ar zará fasikún, سواء, borabor fuainna. E dunú jamaat híba dunúwa fuainna no. من أهل الكتاب أمة قائمة. Ahale kitabor bútottún eén uggúa jamaat zibá Allar ahkamor uore kayem tákoiya. يتلون آيات الله. Ítara telawot goré آيات الله, Allar ayat ókkolore, آناء الليل, raitor hissá ókkolor mazé. Raitor woktór mazé ítara Allar ayatoré telawot goré, وهم يسجدون. Ze hálotor mazé ítara ki goré? Sójida goré, yani sójidar hálotor mazé. Dusára tofsir, وهم يسجدون. Ar ítara ki goré? Sójida goré. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. يؤمنون بالله واليوم الآخر. يؤمنون, ítara iman ané Allar uore, واليوم الآخر, ar akérotor dinor uore, kiyamotor dinor uore, ويأمرون بالمعروف, ar hítara hókum goré, بالمعروف, bálair, وينهون عن المنكر, ar hítara ruké, عن المنكر, buraittún, ويسارعون في الخيرات, ويسارعون, ar hítara ki goré? Zoldi goré, في الخيرات, bálai hamor mazé. وأولئك من الصالحين. Ar e hítara hí nekkar maincór bútottún. E manúic híin óilde ki? Salihinor bútottún, nekkar maincór bútottún. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. وما, ar za kessú, يفعلوا, hítara goré, من خير, honó bálai, فلن يكفروه. Hóde híinoré فلن, toi لن يكفروه, hargis inkar gorá nozaibóu híinoré. Ítara ze bálai goré, híinoré honótte inkar gorá nozaibóu. Yáni luwa nozaibóu, cupa nozaibóu. والله عليم بالمتقين. فلن يكفروه. وما تفعلوا من خير, ar za kessú, يفعلوا, hítara goré, من خير, bálai, فلن يكفروه, toi honótte inkar gorá nozaibóu bálai híinoré. والله عليم بالمتقين. فلن يكفروه, ítararé yáni híinoré inkar gorá nozaibóu, motolob híinor ajor hítararé diya zaibóu, borbad gorá nozaibóu. والله عليم بالمتقين. Ar Allahu subhanahu wa ta'ala عليم, beci zanoiya, بالمتقين, porhézgar ókkolóre. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.